Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga bangsa ko aki pagadatan, ay man tuwa mapenutultan sa giyang kaiya kagagawi na so tutulan si iku mala imam as kanyan so Imam Ahmad ibn Hanbali rahimahullah. Sagyang kutua kiya wafatian o kiya tutagin na pao nagyang kutua mga bulayo kaiyan ang mga ulama. Maana may layran sa tatagin na panagyang kutua balas inibagay wallahu subhanahu wa ta'ala sagyang kutua mala imam asu Ahmad ibn Hanbal. So Imam Ahmad ibn Hanbal nagyang kutua kuburian alibanganon. Napituro mga ulama turuno nagyang kuto alimu wallahu subhanahu wa ta'ala. Agyang kuto alimu turun sagyang kuto kubur o Imam Ahmad na kanaba giyutubo ipaman na katataguan sa giyang kuto alimu kaapi agyang kuto mga kubur makaalibet o di na mililibet o di na mga kubur as masisiringan nira nagyang kuto kubur o Imam Ahmad ibn Hanbal na maapad sirampan sa giyang kuto alimu na mga balas na agyang kuto kababaloy niya na imama mauntol nagupiyaguluan na niya nagyang kutuwa paman na ahlus sunnah wal jamaah as kanya nibituan sa imam ahlus sunnah. Miyapanutul o Abu Bakr al-Marwazi isa ni sagyang kutuwa paman na mga ginawai o Imam Ahmad rahimahullah. At iyan na miyatutagi na pakan so Imam Ahmad ibn Hanbal na siya kan sa kanya na melay sa giyang kutwa rawdah. Matatago kung so Imam Ahmad sa giyang kutwa paman na sapadan. Aso Imam Ahmad ibn Hanbal na giyang kutwa katatago yan sa giyang kutwa sapadan na makasusulot sa kanya sa bulawan ng mga pagariya. Ayakon abun talagyang kuto bulawan masusulot to Imam Ahmad ibn Hanbal na magedugedung. Na matatagupin sa giyang kuto ulo. Na matatagupin sa giyang kuto ulo Imam Ahmad ibn Hanbal agyang kuto sangkad. Asangkad apaman na tanto din ako masindaw. Nasukun su Imam Ahmad ibn Hanbal nagyang kutwa katataguyan sa giyang kutwa sapadan rawdah na pelalakaw sa kaniyan at tigu Abu Bakr al-Marwazi giyang kutwa paman na kaplalakaw o Imam Ahmad ibn Hanbal na dakanunuto maylay sa giyang kutwa katataguyan sa dunya. Tigitan wa paman na ibibida uto apaman na kapilala kawagyang kuto amala imam asu Imam Ahmad ibn Hanbal. Na Pitro iyanon, Pitro Abu Bakar, si ko Ahmad at tiga na ya Ahmad. Antun agyang kaiya kapilala kaung ka. Agyang kaiya paman na dingka dikan didalakaw sa agyang kaiya sapadan. Nadakan rakad na ya maylaya kalalakaw. Na aya inisembaguno Imam Ahmad sa giyang kutwa bulayo kaiya na su Abu Bakar na tiginagi kalalakaw agyang kutwa mga khaddam fi Daris Salam paman nagi-isuk kalalakaw agyang kutwa paman na mga khaddam sa giyang kaiya paman na surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Naman ito mga pagarya miyakuan niya nagyang kutwa dayaan sabab sa giyang kutwa siyabarian din nagyang kutwa di niya di ipanulon sa giyang kutuwa agamatan wa Islam. Nataman din naman to mga pagarya
na ilain tanu suayamanan yan na mga kitab ipengendu rakatan ng mga ulama laborun sa fiqh kapaman na kaluirun nagyang kutwa ingaran o Ahmad bin Hanbal rahimahullah. Na inisens kanya pamanu Abu Bakar at igin na gyang kana nasangkad ka apaman na kilay ka na matatago sa gyang kana na ulong ka amya ka sinde-sindo gyang kaya sangkad mga pagarya na apya sa dunia na ayabu apaman na kebegansan na upapakasulutsan na gyang kuto mga dato gyang kuto tigdan wa mga king na ayasan na psulut sa gyang kana na sangkad na sumanga tao o di na sumanga imam alagi do Imam Ahmad bin Hanbal nasi isagyang kuto apaman na kaya titagi na paon o mga bulayo kaiyan na namakasasangkadus kanyan sa surga. Natigo Ahmad bin Hanbal amata natigiyan asukad na nakan suwallah na inuyaga ko niya natigiyan nagupya magitung yan nagyang kuto mga amalakan saya tigyan na kita kaya pa magitungaw no Allah subhanahu wa ta'ala na tanto ako din ako kaya lebudan. Ay mananap kaya kalbu-lebudan sa kanya no Allah subhanahu wa ta'ala. Ginan mo mga pagarya igira pa man na panganitan sa iku Allah subhanahu wa ta'ala na panganin tanurun. Apa man na ya Allah sa iku kakuya gami sa alungan na mauriya pamagitong sa mga amalami nabaluyang kaagyang kuto ka pamagitungaw na miyak kalbu-lebud. Katanto din ko marga ng mga pagari agyang kuto mas pamagitungan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga amal agyang kuto mga uripan yan. Tigo Imam Ahmad bin Hanbal apya magitungo Allah agyang kuto amalakan na miyak kalbu-lebud. Wahabbani nagukiyabubay anaku Allah subhanahu wa ta'ala. Wakarrabani nagupaman na piyakakad na ko niyan sa agyang kuto amaranis iku Allah subhanahu wa ta'ala. Natigyan inibagay niyan rakampan. Agyang kuto apaman na kailayakus iku Allah subhanahu wa ta'ala. Salungan na mauri mga pagarya na padapaman na akidatano na sumanga mu'min makapaparatias iku Allah subhanahu wa ta'ala na kilayran su Allah subhanahu wa ta'ala. Agyuti pinakamapya kagedam umanga tao sa surga. Tigo mga ulama apaman na miyakapiyapiyad na kagedam umanga mu'min sa giyang kutwa kapakasuldiran sa surga ugaid na labiyat tigiran amapi agyang kutwa kakilayran sa iku Allah subhanahu wa ta'ala pangnintanos iku Allah mapagtano sa giyang kutwa mga uripanian kilayran su Allah subhanahu wa ta'ala sa alungan na mauri. Natigo Ahmad bin Hanbal agyang kaya sangkad nayamanan yan na su Allah subhanahu wa ta'ala imigira kanon sa agyang kaya kasusulot akoron. Napiterop mano Abu Bakar at na ya Ahmad bagyang kana nasangkad ka apyakis sulutar ka wallahu subhanahu wa ta'ala napadanan sa giyang kutwa balas sa giyang kutwa kaya ang kaun sa dunia paman nagyang kutwa kaya tinaging kaun aso Quran na al-Quranu kalami ghaira makhluk apaman na su Quran na katiru wallahu subhanahu wa ta'ala kanaba kaadan wallahu subhanahu wa ta'ala nagina din suayamanan niya na paratiya tanuron aso Quran nakatur wallahu subhanahu wa ta'ala kanaba niyan kaadan nabasi padugsagyang kuto mga kaadan wallahu subhanahu wa ta'ala nagyuti sabab asu Imam Ahmad na inibalasun wallahu subhanahu wa ta'ala siyang kadan niyan sa sangkad sagyang kuto paman na kaya paka surga iyan isap man sagyang kuto mga ginawa iniyan asu Abu Yusuf bin Lihyan naya paman na ayap niya panutulian. Natigyan na kakagiya kumawafat su Ahmad bin Hanbal, su imam. Na miya titagi na patigyan nagyang kutuwa sakatawa mama sagyang kutuwa katuturugaon kaan na ala kulli kabrin kindil
nagyang kuto mga kubur matatago sa giyang kuto paman na mga kuba nakatataguan langon sa sindo naman ito paman na ayapitutagin na pagyang kuto mama nagyang kuto malilibet mga kubur sa giyang kuto makbara na paglindin na katataguan sa sindo na inisiya na tigyan na mahada anto na agiyang kaya sindo na aya ko na inisembag sa agiyang kutwa mama na tigyan na nabang kadikatawi ama alimta annahu nuwira li ahli al-qubur bang katigyan di katawi agiyang kaya paman na mga kuba mga kubur apaman na mikok kubur saya na sininduan siran kaya taguan siran sa kubur binuzuli hadha rajul sabab sa giyang kutwa kini tapikiran o di na kini lebeng saya o ayamanan yan na Imam Ahmad bin Hanbal na sa dempen sa paman na siksaan sa giyang kutwa mga kubur na ini pangalimu Allah subhanahu wa ta'ala sabab bu sa giyang kutwa kini lebeng naro o Imam Ahmad bin Hanbal Masya Allah paman na api agiyang kutwa paman na kesiksa sa giyang kutwa paman na makbara nagyang kutwa kini kubun ro Imam Ahmad bin Hanbal na miyapad ben sa giyang kutwa limo apaman na pagpakaturon sa giyang kutwa paman na mga kubur nagina na mga pagariya tanto din ako mapi agiyang kutwa ki pagintaon tano si iku agamatan wa Islam miyakapi-api apaman na si itanod na yaman na putapatay si iku agamatan wa Islam kagi paman na sumanga mu'min na ipangalimusiran wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang kutwa masa akilabangan ng kiran. So pumanso Abu Ali bin Al-Banna isa panaya paman na penutul niya na giyang kutwa paman na mga tutulan si iku Imam Ahmad bin Hanbal na tigyan na guni ko mawafat sa Ummu Al-Qati'i apaman na bubayay am yawafat ayang aran yan na sa Ummu Al-Qati'i nagyang kutwa kaya wafat Ummu Al-Qati'i na inilabang sa kaniyan sa giyang kuto may pagubay o labang o Ahmad bin Hanbal na miyatitagi na wata iyan wata o Ummu Al-Qati'i suina iyan sagyang ko ito paman na mga pedeko mga kagagawi na inisaan sa kaniyang ko nagyang ko ito wataian at tigyan na ya ummi ma fa'ala Allahu biki hey at tigyan ina kulay na antunay paman na inikidi arka wallahu subhanahu wa ta'ala kagi paman na miyawafat ka din miyada ka din sa dunia na antuna tigyan inikidi arka wallahu subhanahu wa ta'ala na inisembugu Ummu Al-Qati'i si ikwata iyan at tigan na ya bunayya radiyallahu ank hayat tigiyan wata kulay na paman na miyas suat rakas wallah o di na paman na miyas suat rakas wallahu subhanahu wa ta'ala sa benar apaman na inilabang akong ka sagyang kaiya ubay o labang umama at tigiyan asu Imam Ahmad bin Hanbal tatanazzalu ala qabrihi fi kulli layla agyang kaya paman na inipagubayakan kubur o Imam Ahmad bin Hanbal na paman na uman din at tigiyan na kagagawi na turunon agyang kutwalim wallahu subhanahu wa ta'ala sa iko pada riwaya na fi kulli jumu'ah umanat tigiyan na maumagyang kutwa kagabiyan ko alungan na di maat napturo na gyang kutwa limo sa gyang kutwa kubur o Imam Ahmad bin Hanbal agyang kutwa limo na rumarangkom sa gyang kutwa mga kubur amilalabang sa gyang kutwa makbara wa ana minhum na tigi Ummu Al-Qati'i si kuwatayan ko kaya tutagin na po na gyang kutwa watayan apda ko sa gyang kutwa paman na keturunan sa gyang kutwa limo agyang kutwa limo apapakaw masagyang kuto makbara kubur o Imam Ahmad bin Hanbal na miya kapiya-piya mga pagari agyang kaya paman natutulan si Imam Ahmad bin Hanbal so man so isa kong mga ginawa iniyan aso Ibn Khuzaimah
Nayap mana tutulan niya na tigyan na lamma mata Ahmad bin Hanbal na siya tigyan sagyang kuto agawi iyamiyatay su Imam Ahmad bin Hanbal. Napaman na miya katuruga ko at tigyan sagyang kuto ang mga kagagawi. Na miya titagi na pakanatigyan su Imam Ahmad. Fakultu lahu na Peter akanon. Inisinakan sa kanya na tigyan. Ma fa'ala Allahu bika. Hayat tigyan Imam na anto na inikidi arkaw Allah subhanahu wa ta'ala. Anto na ipaman na pinggulaw larkaw Allah subhanahu wa ta'ala. Naaya ko na inisambago no Imam Ahmad sa giyang kuto apaman na bulayo kaya na su Ibn Khuzaimah na tigyan na ghafarali wa tawajjani wa albasani na'layni min dhahab. Ayat tigyan na inikidi arakan wa Allah subhanahu wa ta'ala na rinilaan ako niyan. Masya Allah. Pagkanitan si wallah rilaan tanong niyan si kung mga dusa niya, dusa tanong. Sa giyang kuto mas ayamanan niyan nang ganatan wag yang kaya dunia nagupaman na ipalabangan tanong si ko mga kubur tanong. Tigo Imam Ahmad bin Hanbal si ko Ibn Khuzaimah rinilaan ako wallah. Ayat tigyan na inikidi arakan wallah na rinilaan ako niyan. Nagwayaman na niyan na siyang kadan ako niyan sa sangkad. Nagupiakan ditara ko niyan at tigyan o di na inibagay niyan rakan nagyang kuto at sinilas agyang kuto at tigyan na masusulutakan at sinilas na pagsagyang kuto ang mga bulawan. Napiturakan na tigo Imam Ahmad wallah. Ya Ahmad hadha biqawlika al-Qur'anu kalami giyang kaya paman na kiyarila iyakan raka nagugiyang kaya sangka di kurka agugiyang kaya paman na at sinilas sa kapad sa giyang kuto bulawan naginan din suayamanan niyan na balas o kaya teruang kaun o kaya tindaging kaun sa dunia amataan na sa Quran nakatiruakan. Na inisa ang pamasakan yan o Ibn Khuzaimah. Tigyan na kuntu fama fa'ala Bishr. Natigyan na ya Imam na anto na inikidi aw Allah subhanahu wa ta'ala si iko Bishr. Ayaman na isa panaya apaman na mala ulama ayang aranian na so Bishr ibn al-Harith al-Hafi Abu Nasr. Ayaman na iniso nagyang ko to bulayo kaya si ko Imam Ahmad latina so Bishr. Anto na ipaman na miyawman yan sa ayaman na niyan na surga. Na tigo imam na bakin man mithla Bishr. Paman na suwallah na tanto niyan ko ini pangalimo so Bishr. Kasuman natigyan so Bishr na daalawan niyan ama manusia. Apaman na giyan ko tuwa kini kalim unun wallahu subhanahu wa ta'ala. Tigyan na so Bishr natigyan na giyan na tanakan sa kanya na as-is kanya na matatago sa hadapan wallahu subhanahu wa ta'ala. Agiyan ko tuwa paman na darapa yan ako surga na matatag unagyang kutuwa maidatun minat ta'am at tibul ama papano ang mga panganangkan apad sa gyang kutuwa mga panganangkan ko surga. Aswallahu subhanahu wa ta'ala nasasanguran yan su Bishr wa huwa yaqulu lahu adin yan ditiron si ko Bishr swallah din yan ditiron ko Bishr kul ya man lam ya'kul washrab ya man lam yashrab. Hayat tigyan na Bishr nakangka paman na kangka din sa giyang kaya mga panganangkan ko surga si kumas aman nakatatago ka sa dunia na daga din na makakan nagwayaman na ina maka kagipaman na sa giyang kutuwa katatago ka sa surga na daga din na yaman na katatago ka sa dunia na daga din ayaman na nakupa kaya so Bishr askan yan so Abu Nasr na ayaman bu amalian na paman na giyang kutuwa kapamwasa si iko mga kadundo at yung mga pagariya kum agyang kaya bulan na Ramadan na yamanan yan na di tano di o di na training tano ang mga ginawa tano apaman na mamuasa tano sa agyang kaya paman na dapat na kaum agyang kuto bulan na Ramadan kapara amay ko paman na mau masubulan na Ramadan na di tano kararagnan kaya yamanan na miyalayam ang mga ginawa tano sa agyang kuto di kapusa nagi paman na subisar na isad na paman na taos kanya na ini pangalimu wallahu subhanahu wa ta'ala sagyang ko tuwaga labagyan nakapamuasa mga pagariya paunintanusi ko wallahu subhanahu wa ta'ala
ami sampai tanu sagi yang kaya bulan na Ramadan. Yang kaya bulan na Ramadan na miyaka ganggaan tinaya sama na yan na Allahu alam na kia luukan subulan ulan-ulan na Rajab. Iman to na ulan-ulan na Rajab na sembi agyang kotwa Sya'ban na andad ni kasambi o Sya'ban na ayap man na telunduga ulan-ulan na subulan na Ramadan. Mga pagariya, yang kaya penutulan tanwa mga imam, sagi yang kaya paman na kaya titagi na paun o mga bulayo kairan, amya makasulti ng kusurga, na isa apaman na diran di ka preparado isi ko bulan na Ramadan, na tigira na 6 ulampan na paman na dakaw mau bulan na Ramadan, naguguro ko na dinamisi iku Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, sampai yang kaming ka sagi yang kaya bulan na Ramadan. Na nagina naman po ipaman na ipunguyat tanu sa mga ginawa tanu, aguro akong tanu sa iku Allah, apaman na mapadetanu sa iku mga tao, parautan niyan sa bulan na Ramadan, pira-pira mga pagaritanu, apaman na dikiraut sagi yang kaya bulan na Ramadan, kaya paman na mapadumpan na mga ginawa tanu, di tanu na katawan, napakadakalan tanu, wagi ang kutuwa, pang ni tanu sa iku Allah, ami sampai tanu sagi yang kaya bulan na Ramadan. Digo Allah subhanahu wa ta'ala si iku bishar, at tiga na iman to na ipangalimu ka. Agi paman na si iku katatago ka sa dunia, na daka din nami pangalimu, nasokon so bishar na ini kalimus kanyan wallahu subhanahu wa ta'ala, nagumias aton so wallahu subhanahu wa ta'ala. Nagina na mga pagariya. Paman nagyang kaya mga tutulan, nagiban so sabed miya panutul mga ulama sa giyang kutwa paman na kaya tagi na pairan si iku Imam Ahmad ibn Hanbal, adam pa na paman na mga tutulan, apaman na miya panutul mga ulama sa giyang kutwa kaya pakadaya, nagwayaman na niya na kini kalimun wallahu subhanahu wa ta'ala si iku mala Imam Ahmad ibn Hanbal, panganin ko si iku wallahu subhanahu wa ta'ala, apaman na kaya sabutan tanwag yang kaya paman na mga tutulan amya makapiya-piya, nagu pengenin tanu si iku Allah subhanahu wa ta'ala, ama kau matanu sa alungan na mori na si itanu matagu sa giyang kutua mga darpa, anu dunun su mga ambiya, so darpa o mga rasul, nagu su mga darpa o mga syuhada, agu su mga salihin. Ayamanan na pengenin tanu si iku Allah, asira ni ayamanan yan na mi pagpadatanu, nagu pengenin tanu si iku Allah, apaman na kababayaan tanu so miyangaunaan tanu mga ulama, kaan tanu mati-mutimu si iku surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Isaun su Imam Ahmad ibn Hanbal mata na paman na kailangan siya rakatan wag yang kutua paman na kapenutulatan sa giyang kutua kalay arga agiyang kaiya mga imam. So salam na kan sa kanu lango-lango na mga bangsakan, punan tanong sa giyang kaiya paman na mga bangsatan wadi mo tay sa giyang kaiya oras, lagi ni Anissa Palman, salam rakano si Raisa Anam, ago si RG Sarip, si Bint Kadir, ago si Bint Kadir, apaman na si Ranaya sa Nuiba Isiha, salam rakanusan, si Jam Arindig Al-Rashid, salam rakano si Hafida Haji Said Mahid, salam rakanusan, nago si Samia Ditma Mangundaya, si Al-Gindel Mala, nagu si Hanipa Begel, agu si Al-Maba, agu si Guldin Bair, nagu si Jinril Barmud, mga bangsa tanway sa San Jose del Monte, Barangay Gaya-Gaya, salam rakanusan si Albani Miraato Abu Bakar, agu si Kiim Omar, agu yang iya paman na pakatatayan nami paman na pagariyami si Engineer Faisal, salam rakasan na pagariko, yang iya paman na bubuyakan na si Niham Nadsarip Umpa, salam rakanusan kibayaw, agusayaman na niya ng mga pagaritanusan, nain umisangita kanunay, lain umisangita kanunay yo. Mga pagariyami, agu mga bangsami, so kesampayan sa giyang kaiya video, laboro na giyang ko to ang mga bangsa tanong sa giyang kaiya kuliling aranaw, na soyamanan yan na tubil, adna trakian, adna motorian, na paman na tapang kano, nagwayamanan yan na tubil kano sa giyang kanan na paman na gasoline station, nagyang ko to ang mga pagariyakan, paman na ayang ngaran yan to, nagyang ko to 5 DM, siya na matatago sa Nangka Balui.
Ayaman na sanang kabaloy, naroon na matatago agyang kana na gasoline station. Siya na namarani sa agyang kutwa rotiyan. Nagwa siya na sa agyang kutwa dar pa ami popuro sa baloy. Upama ko pagiligan ka na makakawanan ka agyang kutwa 5 diim. Aya kulay niyan, aya kolor yan na mariga gumaputi. Huway, makakawanan ka. Hirap man napambaling ka sa Marawi na madidiwang kap man agyang kutwa gasoline station. Aya nga ran yan na 5 diim na paman na sa mga bulayo ka ami mga pagariyami sa agyang kayaman na niya na kuliling ranaw mga tunga na yamin na paman at pangkano sa agyang kana na gasoline station niran. Balasangan wa Allah subhanahu wa ta'ala sa madagal lamapya. Salam na kan si Alim Abul Khair. Huway. Agyang kaya paman na pagaritan si Ahsan Ibra, si Raynifa, ago si Abi Nur Hasan Padati, si Sapia Alimon, si Nuraisa Dipatuan, Abdul Halim Alawiya, Abdul Ghafur, si Umayma Pangandaman, si Rakma Amirol, si Aksmid, ago si Junior Barakat Salam, si Basman Dumaub Guru, giyang kaya si Afia Ibrahim, ago giyang kaya panugangan na kana si Ramla Malawani Amirol, salam rakasan ati, nago si Princess Haji Tahir, si Tingting Bulawan, nago si Lalal, ago si Umbulan Abula Rinwah, way ago si Mahid Mala, giyang kaya pagariya na si Maruhum, si Kuya Maru, si Sahani Rani Didaagan. So sa perangkop namin sa kanwa salam suko sampayan sa giyang kaya video tano na paman na salam rakano langon. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.